Txhob quaj es koj los no peb twb tuaj ntsib tag los peb twb zoo siab, koj saib cov me nyuam tod es lawv yeej npaj koob thaij los thauj peb cov laus xwb. Los heev lawm cov niam cov txiv, cov pog cov yawg sawv daws los laus lawm tuaj sib pom ces muaj kev tu tu siab nawb, vim tias ib txhia kuj tau ncaim ua ntej tau tso sawv daws tseg lawm thiab ces nyob deb deb ntuj deb kev ntev ces thiaj li tu tu siab nawb, tu tu siab tsis txawj tag lawm. Me tub me nyuam, xeeb leej xeeb ntxwv nrhiav leej nrhiav tau. Lub tsev no yog kuv lub, kuv nyob laus no kuv ua tau no xwb, kuv tshwj siab ntees no nej nyob xyoo puav ntxiv. Peb tuaj pom dab laug nom peb cov txom nyem tsis pom nej yog laus lawm. Ces zaum no kuv niaj hnub qhib kev lug rau hauv Tooj Xab Hmoob Thoj cuaj leeg tub nyab na, yog kuv na mas, cuaj leeg tub nyab tam sim no lub tsev no tib si cov ces hu nom hwm no xwb na. Lub Tooj Xab ces yog lub nrov thoob rau lub teb chaws. Kuv tej qeej kuv niaj hnub tshuab los zaum tej zaum nej tau nej tej xov tooj qhia lawm, los tsis zoo kiag na, zaum nej tuaj pom ces nqaij txiv txawv ua cas zoo. He npaum li no laus npaum li no hais rau nej tej me tub me nyuam sawv daws, nrhiav leej nrhiav tus na mog. Zaum no kuv txoj koob txoj hmoo yog zoo kawg nkaus kuv thiaj pov tau nej tuaj cuag kuv ib zaug. Pov ib zaug hais tias Hmoob muaj los lwm hnub peb mam rov ntsib dua na. Hais tias tsis muaj lawm los nej tej me nyuam nej mus nej siab tias peb pom ib zaug lawm laus npaum li ntawd lawm. Hais tias rau nej tej me nyuam nrhiav leej nrhiav tus, tej tus pom lawm mas hais tej tus tsis tau pom los. Thaum kuv hluas, kuv hais rau nej cov me nyuam sawv daws na mog. Muaj kev tej laus muaj kev nyuaj siab, kev ntxhov plawv, kev tu siab ntau yam ntau tsav. Ib txhia kuj tau ncaim tso sawv daws tseg lawm, tus twg los kuj quaj quaj tu tu siab tsis txawj tag nawb. Tus no yog peb tus dab laug uas ib txwm thaud yeej muaj koob muaj npe hais tias nws yog ib tug dab laug uas hlob tshaj plaws cov, nws yeej Zaum no nej cov me nyuam, zaum no nws muaj txoj hmoo nws thiaj leej txhua tus tuaj pom qhov no. Qhia ib lo lus rau nej thaum duab cia rau hauv kuv cov lus. Hu ua Hmoob Thoj Vwj no ces Hmoob Thoj Vwj tawm tom Suav teb los na, Huav yawg Huav lawv tawm los na. Hmoob Thoj Vwj los nyob teb chaws no ces zaum no ces Huav lub ntiaj teb khwb lub ntuj khwb ces tshuav kuv ib tug nkaus xwb na, qhia rau nej. Tshuav kuv ib tug nkaus xwb. Kais cov ces yeej yog cov poob tag nrho na. Zaum no tshuav tus no, kuv tus niam ntxawm na, Tooj Pov poj niam, kuv tus niam ntxawm no na. Wb yog ob tug yam lub kaus koom nej tag nrho cov me tub me nyuam nrhiav leej nrhiav tus. Hnub no na, Hmoob zoo, kuv tseem tswj siab ntees tos tau nej tuaj xyuas kuv ib zaug. Pom ntsej pom muag, pom lo lus hnov lo lus no nej coj mus ua peev xwm tiag. Hnub no lawm tod na mog, luag teb luag chaw luag hais tias laus li, zaum no tus niam ntxawm wb no mas yog Hmoob phem kawg thiab tsis tuag. Tus hais no kuj muaj ib nrab huv, muaj ib nrab los kuv xav tias tseem hais li cas nyias tsis yuam. Yeej yog Hmoob phem thiab mas thaum peb tsis tuag peb nyob qias neeg rau nej tej me nyuam sawv daws. Nej tej me nyuam sawv daws ces yog nej niam nej txiv nej pog nej yawg, nej kuj tsis qias, twb tsis teb chaws pom ces luag tias qias neeg kawg li cas tsis tuag no yeej hais no. Hais no twb peem. Luag mas luag hais tias ua cas niag laus Hmoob phem thiab tsis tuag. Kuv li hnub no kuv hais rau teb chaws sawv daws no, hais mas hais li ntawd twb tsis muaj ib qho, lawv tsis tuam ib tug tsiaj tug txhu ib tug qaib tug nyuj tug twm coj los ua plig. Peb ua tus pog koob pog koob yawg koob ntawd plig, niam txiv plig. Neeg hlob tus yau tuaj li tej li pab no luaj chim tes yeej tsis muaj ib tug tias koj nyob 10 hnub tag kis lwm hnub koj tuag no yeej tsis muaj ib tug chim dua li ntawd ne. Hais rau nej tej me nyuam, tuaj khi yeej tias kom nyob txhiab niag tim puav xyoo dawb plaus, dawb hau nres caug, plaub hau dawb cuag xov nyiaj, hwj xim dawb paug cuag cag dos. txog peb nyob tas sim neej dua peb foom no xwb mas thov puas luag tej yog Hmoob phem los Hmoob zoo los laus li niam ntxawm wb no. Cov puas yog Hmoob phem los Hmoob zoo nej cov me nyuam na, qhia ib lo lus rau nej. Hmoob ua peev xwm cia khaws kuv cov lus no nej siv mus. Tom qab nej Hmoob muaj nej nyob laus li kuv los nej nco ntsoov cov lus no. Kev laus laus kawg nkaus kev li lawm. Cov me nyuam sawv daws, lawv kaw ces tau koj cov lus tas ib sim neej rau saib xav saib tus ces pom nyob hauv xwb los xyuas koj cov lus nyob rawv hauv tas sim neej tsis nploj lawm. Kuv mas hais rau nej cov me nyuam sawv daws na, cas yuav qiv li kuv thaum hluas no los rau zaum no los mas txawv lawm deb tsis av thiab ntuj tiag cov lus txawv deb npaum ntawd tib si muab piv rau yus, thaum yus hluas thiab zaum no mas txawv deb npaum av thiab ntuj tib si. Muab hais rau lub teb chaws mas lawv tseem hais tias yog, kuv tseem hais yog zoo kawg. Mas tib si kuv hais rau nej cov me nyuam thiab leej thiab tus ntawd mas yog muaj ntsis lam ntsis xwb. Yog li muab coj los hais tias ces yog yuav hais tias muab piv yus tias, hais rau nej cov me nyuam, tshuav 3 hlis xwb muaj 87 xyoo nkaus na. Tam sim no 86 xyoo tawm, tshuav 3 hlis xwb nce mus txog ntua 87 xyoo, tshuav 3 xyoo xwb txog 90 xyoo na. Laus npaum no qhia rau nej cov me nyuam los tseem hais lus li no thiab. Koj mas tos koj haj tseem hais lus no, koj luam yeeb tsis haus noj mov haus dej xwb na. Qhia rau nej cov me nyuam, ib yam kuv luam yeeb twb tsis haus noj mov twb haus dej xwb. Txuas los txog qhov no na, kuv hais rau nej cov me nyuam, txuas los txog lo lus no, mas kuv hais ib los ntxiv rau nej cov me nyuam cov hlob cov yau. Tam sim no lub teb lub chaw mas kuv muab ntsia tias kuv pom kev cai qub los kev cai tshiab zaum no pom neeg qub neeg tshiab. Nej mas yog neeg tshiab lawm na, nej cov me nyuam sawv daws no. Peb mas twb yog neeg qub lawm na, ob tug tus kwv no mas peb twb yog neeg qub, peb pom los lawm na. Niaj hnub no tias nej yuav kom muaj txoj sia ntev ces nej ntsia, luag haus luam yeeb los luag haus thoob lub ntuj, tshuav koj ib tug los koj txhob haus no xwb mas, kev tsim txom nrho no mas. Thaum tias luag twb haus tas ces kuv haus thiab, luag twb caij nees tas, niaj hnub poob nees niaj hnub caij nees los kuv caij thiab, los lawv caij nees thiab, lawv caij tas los tshuav kuv ib tug lub ntiaj teb no khwb rau kuv txhob caij no xwb mas kev tsim. Luam yeeb kuv txhob haus, yaj yeeb kuv txhob haus, nees kuv txhob mus nrog luag haus. Luag ua tub sab tau nyiaj kuv txhob mus nrog luag tub sab, txhob ua no xwb mas. Luag ua tas los kuv ib tug kuv nyob kuv, kuv txhob ua no xwb, nej txiav txim tu nrho npaum no. Kuv hais no rau nej cov me nyuam na, zaum no hmoov zoo nej tuaj pom kuv ib zaug. Nej nyob pem tej moo no rau kuv mloog zoo nej cov me nyuam. Tu siv zoo muaj nyiaj kawg kuv paub tas. Tus coj tsis zoo mus ua tub sab tub nyiag los yeej muaj. Hais tsis tuav leej twg npe los txhob raug leej twg. Tus ua lawv los raug los nws ua ces raug, kuv hais los raug nws. Nej cov me nyuam sawv daws, tsis yog kuv nev tias tus no ua tus no tsis zoo, tus no tus no thiab zoo, kuv tsis nev leej twg. Nej khaws kuv cov lus no, kuv yog ib tug laus mas kuv cem no cem kev phem xwb los no. Kuv cem cov qub lus mas thaum ub thaum ub tej laus tsim teb no xwb os. Niaj hnub no kuv hais rau nej cov me nyuam no mas, nco qab ntsoov hais tias sim neej no yus tsis hlub leej twg, twb tsis hais yus tus niam yus txiv li no. Yus tus pog tus yawg no tus no tus tseem ceeb tshaj plaws no niaj hnub no. Qhia rau nej cov me nyuam na, kuv cov kam tsev kuv cov lus kuv kaw rau qhov rooj, kuv tshuab tshuab qeej hauv yias tawm me yias hnov ib nrab hais. Nej yuav hnov ib txhia thiab. Luag hais tias los laus li yus niam yus txiv yus pog yus yawg, niaj hnub no peb khaws nkaus, yog yuav piav keeb piav puam mas hais tag rau nej cov me nyuam sawv daws no piav ib hnub twb tsis tas. Lub teb chaws Muas Feev no na, tam sim no twb tsis hais ntev xyoo kuv yuav poj niam no kuv xa kuv niam tais kuv txog pem mus ntsib pab puab yib no qhia rau nej cov me nyuam sawv daws khaws kuv cov lus no na. Lub teb chaws Muas Xeev no pem Moos Hub no, ntsib pab puab yib na. Koj saib luag puab yib xwb luag mab yog suav luag tseem nav thwm peb pom peb yawg lub koob lub meej kawg nkaus kev yog hnub lawv tseem pov hwm kawg dab ntsoov no. Nej cov me nyuam na, kuv mus ntsib pem ces wb hais tias nug cov niag puab yib tias, Ua peb nyab mas, puab yib tseem teb no ne, peb npab mus laus mas, npab mus laus no nej tej me nyuam nej paub tsis paub li. Mus laus no yog leej twg? Kuv tus yawg suab ces mus laus no, peb yeej tshuam thiab lub npe, tshuam thiab lub npe no mus laus, los txhua teb los yug mus laus. Ces tshuam thiab los poob kiag rau lub teb chaws Muas Xeev no los nyob pem no los yug kuv niam tiaj ntxawg rau pem no. Kuv ua tiaj tom niaj hnub lawv tsis ua tau zos tiaj zoo, hais tias cas tom ua zos tiaj zoo ua yog hav zoov los cas? Tsis yog, lub zos tiaj zoo no cov Hmoob thaum cov Hmoob Thoj no los txhua teb los los nyob zos tiaj zoo no. Ces mus laus no los yug nws cov tub rau lub zos tiaj zoo mas zoo nraug tas txiav tus. Ces lawv hu ua Thoj Zoo Nraug, qhov no nej twb tsis paub, lawv hu ua Thoj Zoo Nraug. Lub zos no txog niaj hnub no tseem hu ntxais zos tiaj zoo. Kuv pais tod, kuv pais tom niam dab nyiaj tod ces kuv xyuas neb li no xwb os, es cia cov tub no nrog koj tham, ces wb sib ntsib li no, wb sib ntsib. Nej hauj lwm tiav tag, tiav tag ces cov me nyuam caij tsheb tuaj tau tod ces peb mus ib pliag ces peb rov qab. Tham tas ces rov qab xwb, nej tsis pw thiab. Cov me nyuam ua hauj lwm ces tham tas. Lub neej poob txog hnub no los li kuv hais rau koj, xav ntev kuv tsis ntsuab tsis ntsuab li tsis tau, yus qhia yus xwb, yus qhia yus xwb thiaj qhia tau. Mas mus lub neej zoo li cas los nyob ntawm yus. Yus ne los yog yus toj roob toj hmoov los tau li yuav zoo, yog lub nyiaj pab kom twb tsis cuag ib tug kuj muaj. Tsis los los tau no mas. Koj rov qab tuaj pom tej no ces koj yuav pom pom ib puas mas tsis lawm thiab lawm mas. Nws tsis cuag nej yus tej niam av no tej niam no yus paub zeb paub av, paub zeb paub ntaus yus kuj tshoob no. Tham no thiaj los qhov thiaj laj pom lub tsev ua dej tsis tau haus mov tsis tau noj no xyov tu siab no mog. Xyov tu siab muaj tsuas ntoo kuv no. Tsuas ntoo kuv hais tias kuv tseem yog zaj lub kaum koom nej tag nrho. Tam sim no hu ua Hmoob Thoj Vwj lub ntuj no khwb no ces kuv tiag, kuv tiag xwb na. Tag nrho tsaib no, tag nrho tsaib no ces xyoo ces peb zoov tsos, nyob ces zoov tsos yog tus siab tshaj. Tag zoov tsos ces los rau kuv no, tag rau kuv no. Ces zaum no kuv tiag xwb na. Ua ntoo no na. Cov laus nyob no sawv daws lawv cov me tub puav leej yug cov xeeb ntxwv xwb ntag los. Tus puav yog txawm yog lwm tus los yeej yug cov tawm yug coj ntshav los xwb ntag mas. Txawm yog lam los yug cov coj ntshav huv yeej tsis muaj tus qhua nraud li tib. Nws vauv nkav nkaus xwb, nws vauv los yeej tsis yog qhua. Me nyuam xwb. Nws vauv los tsis yog yus cov ntshav huv. Muaj ib xeem los yog yus cov me nyuam. Yus ntsia ces yus yam yus yug na. Tsis mus koj lawm mas. Peb los xyuas koj ib pliag xwb os, peb ua, peb coj cov me nyuam mus si ncig zos kom thoob lawm. Ib co yog cov yug nram no ev mus, ho ib co cov mus yug pem ces neb Hmoob hais ces tuaj xov txiv ntxa ces caum caum ib pliag, tham ib pliag. No ces nws xav xav pom ub pom no ces kom yus coj mus qhia qhov qhia qhov rau. Paub tias peb tuaj ntshe tos tos ntsia kev ntsoov os. Nej quaj nej pem los kuv yeej quaj kuv nram no no mas meej txom nyem na. Kuv hais rau nej cov kwv cov me tub me nyuam sawv daws no na, txhia leej txhia tus, yog yuav muab suav lub neej txom nyem xeej los kua muag mas tas nrho, nej cov me nyuam mas tsis hais os. Hais rau peb cov no xwb os. Peb phaj no lawv poob kuv tag nrho. Kuv mas yog tus txom nyem hla tshaj plaws, kuv hais rau koj ib yam, nej yeej poob tsis npaum kuv, ua cas kuv hais no qhia rau nej. Cov niam txiv yug ib plab tawm ib lub qhov kiag los mus, twb tsis hais cov hlob, twb tsis hais kuv tus tij laug nkaus tuag qhia rau nej. Hnub nyoog 18 xyoo kuv tus tij laug, kuv 15 xyoo tus tij laug tuag. Yav tom qab no kuv tus kwv poob npe tuag tiag. Kuv yuav poj niam los poob kuv poj niam, ob tug me nyuam tuag kiag. Tuag cov ob tug me nyuam. Tas los li no los tom qab los nyob lub teb chaws Phav Dau no, peb lub hli tuag kiag peb tug niam tub, ib lub xyoo tuag plaub leeg neeg lub tsev, lub nruas dai ntwg tas plaub zaug. Nej tsis xav tshab plaws nej cov, tej zaum kuv hais rau koj na mog. Yog tuag tsis tau xwb, tsis paub nrog luag ua neeg. Kuv muab tham rau koj, hais tias ob tham no niam tham qhov phem phem niam hais kom tshaj, hais kom koj kua muag ib nyuag tu zog. Kuv tshaj nej tag nrho, kuv los cas pes ntsuj ua neej los tias tsis pom hmoov, kuv mas tshuav me me kuv tua kuv pov tseg kiag, tshuav luaj tus plaub tes dub xwb. Kuv tus tub, tus thib peb, peb tug niam tub peb lub hlis tuag kiag peb tug. Tus tuag tom qab kiag tshuav me kuv tua kiag, kuv los kiag Phab Dau los, kuv mus hmo no kuv pw Phab Dau kiag, rau Tsav Choj tus kwv kiag. Nkaj Thiab nkawd tuaj kiag tias neb tuaj dab tsi? Hlob, wb tuaj yij, tim tsev yij tuag. Kuv rub rab phom npau thiab sia kiag mus xwb. Tsa suab loj quaj vawg vwg hauv tsev ntag, sawv kev tsees sia kiag phom los mus txog ntua pem qaum tsev, ntsia neeg hauv tsev mas neeg ua ntshoo ntsooj, tua kiag ib phom pem qaum tsev. Qhia rau nej cov me tub me nyuam sawv daws na, tua kiag ib phom txog ntua ntawm tsev, qhib plho qhov rooj ntsia dheev tus me nyuam dai ntsuv pem hauv plag, txog ntua hauv plag tua kiag ib phom hauv tsev lub qhov, tso nqeeb to luaj tib luaj, rab phom npau tua lub nkauj xwb. Tua kiag ob phom, nej tsis saib tos kuv tes tshuav ib rau tes dub kuv tua, kuv twb khwv kuv tua kuv kiag kom tuag kiag hauv, yus tuag thiab ces yuav ua nkees rau sawv daws, kuv thiaj tsis tua. Nyias nyias thiaj muab kuv rab phom chua kiag mus kiag da tso kev plua da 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 da, lub ntxa tsis tau xov kuv yeej tuaj saib yaig kiag. Kuv mam qhia rau nej cov me nyuam txhia leej txhia tus los tuaj hnov kuv cov lus, kuv muab hais tseg rau nej, khaws kuv cov lus thiab, coj mus coj thiab, los zoo yuav los yuav, tsis zoo los pov tseg. Ib txwm mus saib tes kuv tsis saib li, ib txwm mus rho ntaub rho ntawv tim tej hauj sam kuv yeej tsis rho li. Lub lab nyab ntawd npau taws dhau cas yuav mus tuag tas npaum li, ib lub xyoos tuag plaub tug, thawj xyoo tuag kiag ib tug ntxhais 6 xyoo ntau, txwm nkaus ib xyoos twb tuag kiag peb tug niam tub, phem npaum no mas kev quaj. Ces kuv tsis xav ntxa, nej kav tsij xov kuv mus saib yaig, kuv mus saib yaig kiag ti, mus kom Nplog saib kiag. Nug kiag hnub nyoog kiag koj muaj li cas hnub nyoog, thaum koj yuav koj poj niam 20 xyoo, Nplog saib 21 xyoo na koj yuav koj poj niam. Nplog hais los mus mas peb npaum no mas ob npaum kuv ntseeg kiag, ib npaum kuv thiaj tsis ntseeg Nplog hais kuv lub neej. Koj pom koj lub neej mas koj xyov na, tsis tas kuv pom koj lub neej koj cov nyiaj, koj yog ib tug neeg muaj nyiaj lawm. Kuv ntsia koj kuv paub, me nyuam kuv tus me nyuam kuv tuav no ntsia nws yeej tias koj yog neeg muaj nyiaj. Koj mas koj txom nyem npaum no, hnub nyoog npaum no, hnub nyoog npaum no txom nyem ib zaug, hnub nyoog npaum no txom nyem ib zaug, koj txom nyem npaum no. Txog ntua 30 xyoo, 32 xyoo, 30 xyoo mas mus txog 40 xyoo, mus txog 38 xyoo, koj lub neej mas zoo tshaj plaws zoo siab no. 37, 38 xyoo mus txog Koj lub neej zoo tshaj plaws tsis ntshaw ib ntiv yam tsi. Koj txog tuaj 40 xyoo koj lub neej tau nqis na. Hais tsuas pom tsawg tsawg kuv lub neej ces tsawg tsawg kuv lub neej. 40 xyoo koj lub neej tau nqis, yog koj tuaj kom kuv tij los tej zaum koj cov poj niam me nyuam tsis tuag, koj lub neej tau poob lawm. Cov kuv saib ntawm kuv lub nyuag 45 xyoos, kuv lub nyuag 45 xyoos, saib tas ib puas kaum tsav kev tag huv, ces kuv rov nug ua li koj saib tas nyias tsis muaj dab tsi no, poj niam me nyuam tuag mus no, koj saib, xyov koj txhais lub khu loj tshaj, tsis tas. Thov nws kej, nws thiaj mus yuav tau khoob tau nws kej tas, kej los tau ib hlis xwb, kuv tus zaum no kuv tus nyab liaj kiag, nyab liaj kiag, tau dab kiag tau peb hnub tsis tau hais lus li. Npam no kuv hais rau koj tias, txhob kej, nplog txhob kej no mas kuv kab tus nyab tuag kiag thiab npam li. Tau peb hnub tsis tau hais lus ces kej fiv kiag ob lub yeem, ib lub tus, ob lub yeem nyuj, ib lub tus nyuj, ib tug twm dawb, thiaj zoo rov los. Zoo rov los ces thaum saib tag nrho, saib tag nrho tias, yog saib tas li no ne, qhov no tau hnub no tau poj niam ne yuav yuav hnub twg mam yuav tus no. Koj tus poj niam zaum no koj lawv coj lawm mas tus no tsis yog koj tus na. Koj muaj nyiaj lawm siab lawm, koj tus poj niam ntawd lawv tus lawm, qiv rau koj, tau koj muaj nyiaj, tsuas nws paub tias, tau koj coj los koj muaj nyiaj los tsis tas koj qhia, koj, lawv yeej hais, kuv tus me nyuam yeej hais li, koj yuav koj tus niam no mas lawv yog lawv tus, lawv qiv rau koj los, los yug ob peb tug me nyuam rau koj thiab los khwv ob peb, koj muaj nyiaj rau koj xwb mas tam sim txog hnub lawv coj rov lawm ne, tsis yog koj tus ne, lawv coj rov lawm ne, txhob quaj quaj. Tu tam sim no yog nrog koj nyob tas mus tsim neej mas, yog tu tam sim no koj tsis yuav yuav no na. Tu tam sim no koj tsis yuav yuav no mas yog koj tus niam neb tsis tuav ntawv pem puag pem ntuj los ua niam txiv tiag tiag ne. Tab sis mas thiab hais rau koj, koj mus yuav tau tus dub tus doog tus plig taub tsis yog ne, tsis yog tus neb niam txiv tus ib txwm raug, koj yuav tau tus ntawd txhob yuav. Koj mus yuav tau tus siab tus dawb mas tus ntawd yog lawm, yog koj mus yuav tau tus ntawd mas nrog koj ua neej mas koj hnub nyoog ces txog 80, 30 koj thiaj tuag na. Mab sua yeej tsis npog li lub hais lus, koj nyob txog 80, 30 xyoo koj thiaj tuag. Kuv sua ntsoov txog ntua tam sim no tshuav peb hlis twb txog 87 xyoo, tshaj lawm plaub xyoos raws nrog lo lus no. Ua cas zaum kuv los yuav ho yuav tau nej niam tij no raws nrog hais tias koj niam tij nrog kuv 20 xyoo, ho yog tus dawb tus siab tiag, ua cas yuav tau los nrog yus nyob no. Kuv yeej hais rau nej cov me nyuam cov kwv cov hlob sawv daws txhia leej txhia tus, hnub no ces peb txawm tias tuag lawm los yeej tas ib tiam neej lawm haiv no mas. Peb tej niam txiv nej niam hlob no txawm hluas zog los yeej yog tas ib tiam neej kuj yog, mas yog tas ib tiam neej lawm los yeej yog. Yog hnub hais tias, yog li koj hais, tus tuag lawm ces yeej yog lawv qev rau yus, lawv qev tiag lawm, yeej tsis nrog ua neej tiag tiag. Mas kuv hais no rau nej cov me nyuam sawv daws na, muab lub neej piav rau nej, los zoo yuav los yuav, tsis zoo los tsis, nej txhob tias yog nim xav khav laus lawm ces peb piav kuj yog piav peb tom qab. Kuv hais mas tej zaum nej cov me nyuam nej tsis paub, nej kuj tias ntshe yog tus nees no nej laus no. Niaj hnub no qhia rau nej cov me nyuam lub tshuaj nees xyov liab dub dawb ntsuab dub kuv tsis paub li. Tab nej sawv li tom no nej cev ces koj tsis tau pom dua, koj puas saib kuv tias nta mus tsis txhob, kuv lub tshuaj nees kuv tsis yuav, neb ua kuv caiv zaum no lawm. Ho nej cov me nyuam mas kuv xav mas tej no ntshe nej tsis caiv, kuv saib kuv saib. Yog li kuv saib no kuv saj thiab zoo caiv los nej ho haus. Saj lub no tas qab kawg los lwm lub rov saib ib lub ne. Qhov no los kuv hais nej cov me nyuam, kuv hais rau nej hais tias kuv no yog yeeb los haus, yaj yeeb los haus, ruam yeeb los haus, nees los haus mas tuag lawm ntxov tsis nyob piav kem nej no, nej yuav piav ne. Pom koj tias thaum koj muaj peb tus me nyuam peb me nyuam yaus los txog hnub no koj yeej tsis haus ib kab luam yeeb, ib tug los yeej tsis haus ne. Kuv mas kuv hais rau nej cov me nyuam sawv daws, niaj hnub no txoj kev cai tam sim no kuv ntsia mas yuav los rhuav nej cov me nyuam lauj. Zaum no peb mas tas lub neej los, kuv mas kuv tshawj neb tej me nyuam tshiab neej tshiab tus. Kuv cov nyab zaum no tshuav yim leej cuaj leeg no kuv tseem txhawj kawg nkaus. Tus twg muaj tub muaj nyab los tseem sib nrauj no, tej tsum ntseeg siab tej yog tej kev cai zaum no. Nyias tsis ceev faj nyias ces, niaj hnub no, thaum ntej hais yaj yeeb tsis zoo, cov yaj yeeb no mas yog muab hais zoo kawg, tau hais tias zoo kawg, yog pluag xwb ne, haus yeeb yog pluag xwb ne. Haus yeeb mas pluag thiab toob nkeeg xwb os. Toob nkeeg pluag, yuag xwb, tsis tua neeg os. Tsis tua neeg tsis vwm. Haus yeeb mas tsis tua neeg os. Cas cov yeeb no, cov yeeb no lawb cas los tuaj rau cov neeg no, cov neeg no tuaj. Hnub no cov neeg nyob tsis tau tas, tuaj rau lub me xov tooj tsis muaj tas hnub no. Qhov ntawd hais txhua tas hnub no, nej cov hluas cov me nyuam sawv daws, qhov kuv cov lus nej yuav ua los nej ua nej, twb tsis kuv lam hais rau nej. Lawv nej khom kuv nug kuv nug tas hnub, hnub ntawd nej yuav ua tau ces nej ua kuv txhais tes. Thaum hais kuv txhiaj mas tias txawj yaj los txawj txia, txia tsis ua rab qeej lag luam nrog txiv tub mus ywj kiab, zaum no mas txawj yaj txawj txia, txia ua xov tooj nrog lawv mus ywj kiab. Mas kuv hais rau nej cov me nyuam cov hlob cov yau, txia tau txia lub xov tooj mas ntshe lawv nyiam yus tshaj plaws, yus txia tsis tau lub xov tooj. Zaum no kuv hais rau nej na mog, kev nqaij txiv taw hu ua Hmoob Thoj Vwj los nyob rau lub ntiaj teb no ces lub ntuj los khwb ces los khwb kuv kiag, kuv ib tug tas kuv ces yog tus neeg yim, tas neeg yim ces yog tus phaj xwb, qhia rau nej. Kaij cov ces yog cov no xwb, tas ces cov no xwb hos cov qhia rau nej. Tas kuv ces tshuav neeg yim, tas neeg yim ces nej tas tus thaj tus thaj ces tshuav zaum no thiab. Ho cov laus ces tshuav kuv ib tug, nej nco ntsoov ces tshuav kuv ib tug. Lwm hnub ces ntshai nej hnov moo xwb, nej hnov moo nej tias tus uas yog peb niam peb txiv peb pog peb yawg, thaum ub peb twb mus pom ntsej pom muag los zaum no txog hnub nraim hnub no lawm ces peb yuav mus txhua kiag lawm. Nej tuaj los hais lam zoo, tsis tuaj los nyob txij ntawm nej xwb na mog. Nej tej tub kuv tej tub tej nyab, nej tej tub tej me poj niam me nyuam, nej yuav sib hlub ntxiv los nej tuaj, nej tuaj los tuaj ua koob ua hmoov rau kuv cov tub cov nyab, nej tuaj qhov ntawd xwb ne. Koj hlob mas koj hais lus tshwj siab nrees nyob, ntsia tej me nyuam, ntsia tej me nyuam, ntsia tej me xeeb leej xeeb ntxwv. Niaj hnub no kuv hais rau nej, nej tuaj pom tej zej tej zos no mus muab tej kev no ua tag tiav tag no. Tam sim no niam tij no, niam tij Txiaj Hwm no tuag yog kuv twb yuav luag xav kom lawv muab tsheb thauj kuv tuaj mus xyuas hauv. Peb yog ib saj ib phav ib phuv tiag tiag li. Peb ib tse neeg, hauv nyob ib teb chaws ces koj vam kuv ib tsam los kuv vam koj ib tsam, koj ua kuv txiv ib tsam los kuv ua koj txiv ib tsam. Luag cov laus ces tshuav koj xwb thiab Hlob Txoos Thaj thiab Neej Yim tid xwb thiab Hlob Npuag Maim nej plaub tug thiaj cov hlob peb xwb. Ces muaj txoj hmoo kawg nyob nyob kom tej me xeeb leej xeeb ntxwv loj, kev niam kev txiv tas zoo siab kawg hlob. Kuv hais rau nej cov me nyuam nrhiav leej nrhiav tus sawv daws no mas, tuaj txog kuv ib zaug no, lub tham ntawm ntug cub no mas kuv twb hais uas nej xav tias tus neeg no tiam sis mas kuv mas tsis neeg no. Thaum kuv mas hluas li nej cov tub ntsia kuv no, peb los rau lub xyoo os kuv nrog ib tug hluas nkauj hais kwv txhiaj tid no, ib tug Hmoob Lees nrog kuv los los txog tim zaj lawv tseem tsom kuv nrog lawv cov hluas nkauj hais kwv txhiaj. Dlaab laug koj nrog cov hluas nkauj ntawd hais kwv txhiaj, puas tas koj txog tim koj nrog ib tug hais tid mas, koj hais koj lub suab kwv txhiaj mas cuag kab nqog xwb, dlaab laug. Kuv tseem nco ntsoov laus txog hnub no. Thaum kuv hluas li nej no mas kuv hais no rau nej cov me nyuam nrhiav leej nrhiav tus no, tham no mas hauv lub caj pas no tsis muaj ib teej ob ncaug yus nrov tseg xwb. Kuv tus sawv puag tus zaum puag tom na ntsia, tsis yog Txiaj Hwm cov xeeb ntxwv los. Yog mas, thaum peb tuaj mas, koj puas yog Npis a? Kuv yog Npis os. Koj yog Npis? Kuv tus yog Npis kiag. Koj hu cas? Kuv Zam Xwm na. Lub npe los hu Zam Xwm no. Dig muag kawg lawm tiam sis mas nej ntsia kuv ntsia tus tseem paub, tseem paub. Mus ua ces pem tus poj niam ces los txog pem kev ces thiaj tsis tsoo ces los ces muab hu ua Zam Xwm, kom zam tej niag xwm kom txhob muaj xwm ntxiv lawm. Ntshai yuav zoo os, koj thiab kuv no mas ib co ntshav os. Nej hlub koj niam hlub kuv tshaj na. Koj niam yog kuv tus tij kuv tus kwv kuv tus tij laug Nkaj Theeb tus ntxhais tiag mas sib hlub sib hlub sib hlub. Nag hmo tuaj na, yog nag hmo tuaj niam twb tuaj thiab na, tab sis mas niam peb no muab mob caj pas. Kuv tias kom no muab mob caj pas txhob tuaj lwm zaus rau yuav tuaj xyuas koj. Kuv kawg nkaus tej khaub ncaws rau koj niam yeej muab tso kev puav khaub ncaws pub kuv lawm. Zaum no na, niaj hnub no zaum ib kuv tuaj ne, Tsav Xwm tuaj na, Tsav Xwm nej tuaj tod na, Tsav Xwm thauj kuv mus xyuas, Tsav Xwm ces peb hais rau Nyiaj Pov thiab hais rau Tsav Xyooj, Tsav Xyooj yog, Tsav Xyooj yog. Kuv ntsia mas tab sis hlob no zoo nkaus kuv txiv tiag ib tso. Tsis zoo ib co ntshav tias tsis zoo ib yam tiag. Kuv qhia rau nej cov me nyuam thiab nej nrhiav tus, neej tsa, neej tsa mas qhov tias nws txhob muaj qhov tsi. Tam sim no kuv ib sab no ces yog Hmoob Lis, ib sab tes no ces yog Hmoob Lis, ib sab thiaj Hmoob Thoj. Kuv no, niaj hnub hauv lawv teb laus no kuv twb tuag los kuv tseem xyuas lawv tas li hos. Kuv nyiam ces yog lawv caj Hmoob ces yam cov noob nplej nqa cov nplej liab tod los cog tod xwb na. Ces cog yeej tuaj zoo cov nplej liab thiab los.